เจตุรอရှင်เอกมหาปณิฏฐโมกุสยารอพญาจีโมกุญุมิงลายิตาตมะยงจีบ่อတွင်26 6ละ66นครุ่นနှစ်၌ဟောကြားဆုံးမတော်မူသောတစ္ဆာမတိရာသည်เจ้าเสียအကောင်းဆုံးဖြစ်ပုံတရားတော်ရခင်ဘုရားမြတ်ကြီးအမြင်နဲ့ပြောတာကြောက်စရာအကောင်းဆုံးဘယ်လိုတော့လို့မေးတဲ့ခါကျတော့မနေ့ကလည်းပြောခဲ့တယ်မောင်နှံတို့သစ္စာမသိတာကြောက်စရာအကောင်းဆုံးပါအကောင်းဆုံးသစ္စာမသိတာကြောက်စရာအကောင်းဆုံးလို့သေဒီရှာရှာမှတ်ထားကြပါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သစ္စာမသိတော့ဥပရှင်မေးလိုက်ရင်မရှင်းပါဘူး ဒီလိုဒီလိုဒီဘုရားနောက်လူပြန်ဖြစ်ခြင်းတဲ့လူပြန်ဖြစ်ခြင်းတဲ့လူတယောက်ပဲကက်ခတ်တော့လူပြန်ဖြစ်ခြင်းတဲ့လူတယောက်ပဲကက်ခတ်တော့လူပြန်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့မောင်နှံလူဣစာဇာတိကလာပါမှန်ပါလူဣစာဇာတိကလာပါသစ္စာသူပါလူပြန်ဖြစ်ခြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကသစ္စာသိလို့လားမသိလို့မသိလို့ မသိလို့ဆိုတော့ဘောလာဘူးဒါပြန်လူပြန်ဖြစ်ခြင်းတော့ပြည်ရင်းနေခြင်းသေးလို့ဝတ်ရှင်လွဲလွဲပါဦးခြင်းသေးလို့လွဲပါဦးသေးခြင်းသေးလို့လွဲပါဦးအပေရောက်ခြင်းသေးလို့လွဲပါဦးဒါပါကြောင့်ပါလေမောင်နေကဲ့ဒါပြန်ဒကာဓမ္မလေးမယားတခင်ကိုရမကြီးကသူဆိုရင်ဆုံးသူကြောင့်ကြဆုံး သစ္စာမသိပါဘူးအစိုးရင်ဆုံးပဲမှန်ပါသစ္စာမသိကံတရာရှိတယ်ဘောကြသစ္စာသိတော့ကံတရာဆုံးတယ်မှန်ပါဘုရားသစ္စာမသိတော့ကံတရာမသိပါဘူးဒါကဘုန်းကြီးပြောလိုက်တဲ့ဘုရားတွေကသူ့တောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာသမားတွေရှိတယ်မလားဘုရားဘုရားတဲ့ခါကြားနေကြမှာပါပဲတောင်းလိုက်ပြီးသူ့ပြေ แกก็ยิ่งมาส่วนมันมันปုံรู้ปอกมามาได้ยอกก็บ่ได้ว่าสิ้นซะจังตรุบงบัวนี่ตาอูนี่ล่ะเห็นเพิ่นน่ะยอกมาเลยไม่รู้เค้าเนี่ยไปตรวจจี้อ่ะกูก็เสียก็ไม่ผิดหรอกตีมาครับบ่ไม่ผิดหรอกสิ้นซะไม่ผิดครับถ้าเพิ่นตรวจจังไม่ผิดหรอกกูหาทุกข์กูตองอยู่เลยล่ะเอาล่ะครับทุกข์ก็ตองอยู่เลยล่ะลูกเค้าไม่รู้ว่ากูว่ามาครับทุกข์กูว่าจริงนะ ကိုယ်ကိုယ်တိုင်မှားတယ်ကိုလေဒကာဓမ္မလေးပြင်ပြပြန်ပါမှန်ပါဘုရားသစ္စာမှားတာကြည့်လို့ရှိရင်လည်းနားထောင်မဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုပြင်ပေးပါမှန်ပါဒီသစ္စာမသိမှုဟာအယုတ်ဆိုးဆုံးပဲဆိုတော့သိကြကြသိကြပါဘုရားသစ္စာမသိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးယုတ်ဆိုးဆုံးပါအယုတ်ဆိုးဆုံးပဲဆိုတော့သူစားသိကြီးစတာမှန်ပါဘုရားဇာတိကဒုက္ခသစ္စာလို့မသိရမသိပါဘူးမသိတာနောက်ပါဓမ္မလေး ဇာတိသူဒုက္ခသစ္စာလို့မသိတော့လူဖြစ်ရပါလိမ့်၊နတ်ဖြစ်ရပါလိမ့်၊အကျဉ်းချင်းဖြစ်ရပါလိမ့်ဆိုတော့ကိစ္စကြောင့်သိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နားနဲ့ထောင်ကြည့်တော့ဘောတော့ကဟောဒုက္ခအကျဉ်းချင်းဖြစ်ရပါလိမ့်သူဆိုနေတာကိုမှန်ပါဘုရားမှန်ပါဘုရားဒုက္ခအကျဉ်းချင်းဖြစ်ရပါလိမ့်ဆိုတော့ခေတ္တရမှာလူကြည့်တဲ့ပါတော့ တောင်းကမတောင်းတော့ပဲခတ်ချက်တောင်းပါဘုရားဒုက္ခဆိုတာရှောင်ပွင့်ရမယ်လို့မှန်ပါဘုရားဒုက္ခဆိုတာရှောင်ပွင့်ရမယ်လို့ဒကာဓမ္မတွေကဒုက္ခကိုပဲမရအရတောင်းယူနေကြတယ်ဆိုတော့ကိုကဒီတဲ့လွယ်ရှိသေးတယ်မရှိပါဘူးဒါကြောင့်ဒကာဓမ္မတို့အစိုးဆုံးတရားဝေတရားပါလေသစ္စာပါဘုရားဒါဖြင့်နောက်ကဓမ္မတွေ လေးလေးစားစားနဲ့သိသိချာချာမှတ်ပါသစ္စာဖြင့်ငါမသိတဲ့အောင်လို့ဖိုက်ဆိုတဲ့စိတ်ကိုပြန်မွေးပြောင်မွေးပါဆိုတဲ့သတိပြလိုက်ပါဘုရားခိုင်းတာဖြင့်သစ္စာမသိရင်ဘာဖြစ်မလဲကွာလို့မွေးတဲ့အခါကြားရှင်ပြီကွာတဲ့သစ္စာမသိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအကံလောင်းသွားတယ်လို့သာမှတ်လိုက်ပါတော့ဘုရားသစ္စာမသိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအကံလောင်းသွားတယ် အကံမြန်ငယ်ကံမြန်လမ်းလဲသွားပြန်ဆိုတော့အဲမွေနဲ့တွေ့တယ်သူကမွေကလာကြိုက်မှာမဟုတ်သူ
tu ba tu ma khalau de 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 an da la khalau ka la do da la tu ba wan dai ka yan tu de de ko bian do ko yan tu ba ma la dan tu ba ne lo ma mien do a yan do ma do ba po ja ho eh ba du so su tu da da na le ai nya ga lo tami de pu mai chan lo shin mo mo do lo twa khet de so lo shin သစ္စာမသိလို့လားမှတ်ပြီမှန်ပါဘုရားကိုယ့်အတွက်ခက်တာတွေ့ရမှန်ပါဘုရားသူများအတွက်ခက်မနေကြပါနဲ့ဆိုတာတကယ်ဓမ္မတွေသတိပြလိုက်တယ်မှန်ပါဘုရားကိုယ့်အတွက်သစ္စာမသိရင်ခက်တယ်လို့သူတို့အမှန်ကြီးပါလို့ဥပါလေးတွေသတိပြလိုက်တယ်မှန်ပါဘုရားဒီသားတွေသမီးတွေကလည်းမသုံးနာမဆုံးနာမရှားနာမဝေရနာသူတို့အတွက်ခက်ပါသေးတယ်လို့သာကိုကတော့ညီးလေးရှိတယ်နော်ကိုယ့်အတွက်သစ္စာမသိသေးလို့ ညာနဲ့သစ္စာကိုကောင်းမှုမရှင်းသေးလို့ခက်သေးတယ်လို့ညာယူရတယ်ယူပါဘူးဘာနဲ့သိလို့ရနေလွယ်ပါဘူးလွယ်ဘူးလားလွယ်ပါဘူးအဲ့တော့ကွာတဲ့သစ္စာမသိလို့ရှင်မင်းတို့ဒီကားလို့ဆိုလို့ရှင်ပြန်ကွာဟိုကလေးတွေလည်းဒုက္ခသစ္စာလည်းယူပြမှာပဲဒီကလေးတွေကိုလည်းဒုက္ခသစ္စာမမသိတော့ယူပြမှာပဲမှန်ပါဘူးမြည်ပြပဲမြည်ပါဘူးအဲ့ဒီကလေးတွေယူမိလို့ရှင်ပြန်ဝိနာဝေသေးပေး ဆိုရင်ဘောကပြပါရဘေးအပေပေးတွေလွတ်ပါမလွတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ကြောင့်မလွတ်ပါဘူးသစ္စာမသိလို့ဆိုတာသဘောပါကြပါဒါဖြင့်ရဟန်းဂရမေကြီးကတောင်ကြီးတစ်ခုပေါ်တက်တယ်ရန်နဘာခေါ်သွားရန်နဘာခေါ်ပြီးတောင်ကြီးပေါ်တက်ပြီးသွားတဲ့အခါကျတော့တောင်ထိပ်ရောက်ကြတောင်ထိပ်ရောက်ပြီးအောက်ဆက်ကြီးတဲ့တောင်ကတချမ်းကပြိုးနေတယ်ရှင်ဗျာ သစ္စာမသိလို့သေရမယ်အသိမျိုးသာကြောက်စမ်းပါအကြီးကြီးတော့မရှိဘူးသဘောပါပြီဒါမသိလို့သေရတဲ့အသိမျိုးသာသစ္စာမသိလို့သေရတဲ့အသိမျိုးသာမင်းကြောက်စမ်းပါဆိုတာဘုရားရှင်ပြုံးမြကြီးကိုယ်တိုင်သစ္စာတန်ရုပ်မှာဟောတယ်လို့ကိုပေါ်ကိုကတော့မှတ်လိုက်ပါပါခဲ့တာပဲဒီကြောက်စရာကောင်းလိုက်တာဆိုတော့ကြောက်ကြီးမြန်လို့ကြာရရရှာသာချသောမှမြန်လို့သူကြောက်တာပဲတဲ့ကြောက်မြန်ကြောင်များကြတာဒါမကြောက်ပါနဲ့တခါသေးပ
อาจารย์เรียนนี้จะเป็นจุญญะทุญญะปิกาละปุญญะละสีนากองเนี่ยเค้าเนี่ยก็ละโกษะโกตั้งอย่างติสสะติอย่างโลมาครับตบะจ๊ะครับเค้าเนี่ยก็ละโกษะโกตั้งอย่างโลติสสะติอย่างโลโกษะสุดแล้วก็บารุงสุดแล้วยะคู่ยะถ้าแล้วทุกข์ติสสะนำลาภาริยเอาครับเอริชักโกเพียงแก่ธรรมนี่อติตะลุงป่ายเนี่ยตั้งน่ะครับชินญะครับป่ายเนี่ย อติตะลุงป่ายเนี่ยตั้งน่ะบาเวสุดแล้วแต่ก็ไม่เจตนาตะโกจักป่ะจ้ะไอ้เนี่ยมองในตาเลยก็บลิงมาเลยซวยเนี่ยตะมีเลยก็บลิงมาเลยซวยเนี่ยงามากพี่กูก็สมมาจักป่ะงามากพี่งามากพี่สุรุษดาลูกจีสุรุษกูว่าตุเจนน่ะเปล่าเนาะงามมากงามมาเลยก็เลยว่าเหงเลยเด้อ โซวีดิกาละเค้าเนี่ยก็ซวยเนี่ยจ้ะเลยขึ้นเพียงไอ้ละซวยเนี่ยก็ไม่ใช่กูก็ซวยมางาติสสะไม่ติดเลยไม่ป่ะเนี่ยพ่อไม่อยู่ไหนดูงามาทุกข์นี่ปัญญาโยมจําได้ดิงาก็ซวยเนี่ยอยู่เฉ็ดๆจังมามาแต่ก็แค่อย่างโอเคๆครับทีนี้เราก็ไม่ได้ใครเจอหรอกพี่รู้ย้อนนี่ก็เว้ยซวยเนี่ยปกติว่าเตกันนี้ อสวยขันได้ปกติว่าเตกันเวรเยอะเลยเยอะเลยบอกว่าจี้ได้ปกติว่าเตกันนี่ใช่ไหมใช่เองนะรู้ใช่ไหมเกลียดกันเตกันเวรเตกันนี่ก็เตกันเวรซวยอย่างนี้บรูปโอไม่เกิดแม่แกเนี่ยดีแล้วก็ไม่คันยังไม่เตกันนี่มันไม่ได้ลาลุซวยเช่นไม่คันยังไม่รู้ดีแล้วก็เลยก็สักการะจันทร์ทอดว่า ได้ๆๆๆสร้างจิตไอ้แกก็จะพูดว่าตัสสะไม่ติดเลยปุพพกุริกะตาถาบอมสายตอยนี้ไถ่กูปัญญาเยไม่เป็ดสมเลยลูก
ဒီကနေ့ကဒီကဝေးအတွက်ဆွေးရင်လည်းဆိုတော့စိတ်ကံကြမကြမကြပါဘူးသစ္စာတရားမယ်ဆိုတော့ကိုယ်တော်ပြန်သစ္စာတရားမယ်ဆိုတော့သစ္စာရှိတာကိုအရင်ပြောပါဘုရားဓမ္မတို့သစ္စာတရားဆိုတော့သစ္စာရှိတာကိုအရင်ပြောမှအတိကနောက်ကလည်းရပါဘုရားဒါပြန်ရှိကိုပြောမှဒါလည်းအတိနောက်ကလည်းမှဖြစ်လေတော့ကြောင့်ဓမ္မတို့ခုခန္ဓာကြီးဟာဖြင့်
dukkha desa lu ba malai ba yaku khanda ji ya de yaku khanda ji ya de dukkha desa de dai long jo lai do maun nei shin do shin ma ai ri lo yaku khanda ji ya dukkha desa so lo khanda re ga ba ba pola pola maun nei ga belo shin jae cha dukkha pola le dukkha sei pola dukkha ma pula ai lo yaitte pola le dukkha มาขึ้นแล้วลงไม่ได้ปิงอุบะทุกข์ทิศาหมดปอบอกตาแลทุกข์ทิศาเป็นปอบอ่ะมาตะบะจักปิงโกก็ทุกข์ทิศาทุกข์ทิศาจะปอล่ะเนี่ยทุกข์ทิศาเอ้าก็เค้าเรียกว่าบะบะอป้องติทาละอป้องติทาไล่ตากะเดี๋ยวธรรมะเลยทิศาญาณขอไปแล้วนอกอสิทธิ์คือนี้ปอล่ะတော့มันเวรณาอุปาทานชื่อมาปุ๊บเนี่ยเวรณานี้ปอล สึกอุปาทานชื่อแล้วปุ๊บเนี่ยสึกดิพอได้ครับญาณนั้นมาฟังไม่ได้ครับฮัมมี่ครับก็อ๋อทิศาดิทิศาโหยูอป้องดิหมู่เพิ่นน่ะขันธ์โกเรมาอสิทธิ์ปาตีได้ด้วยเนี่ยฤาษีก็อ๋อตรุ่นึกเสร็จนี่ล่ะกูรู้ตีอ่ะครับดาทิศาญาณจ่องแตกครับอป้องตีล่ะก็ทิศาญาณ นี่เนี่ยพอได้อสิทธิ์เลิกได้ตีได้ก็ทิศาญาณดาเตชามาปาดาเตชามาบาอุบายเช่นอปองนี้ก็บาได้ทิศาญาณทุกข์เกิดแล้วไม่ได้ล่ะอปองนี้ก็ทุกข์เกิดแล้วอยู่ว่าท่านงาว่าอปองนี้ตีได้ก็ทิศาญาณนอกกระไรธรรมะนี่อีสุจิมนาบาเนี่ยเนาะมันปะตาตาเนี่ยอย่าเฉชิงกิจะปี้แม่เตียဖြစ်နေလို့လေးလေးစားစားပြောနေတယ် အပေါင်းသေးတာခန္ဓာ၅ပါးကြီးဟာအပေါင်းသေးတာကဘာလဲသစ္စာပါဘုရားဒီတက္ကံယူဝင်လာလေးတွေ့ကြုံသေးတယ်ကာလာထွက်လာဒုက္ခဒုက္ခသောမနာတာတွေကိုယ်ကမလာဘူးအာရှင်းကလေးကလည်းဘုန်းကြီးပြောထားတဲ့ဆယ်လေးမျိုးတွေ၁၂မျိုးတွေမလာဘူးမလာဘူးအဲ့ဒါတွေလာတိုင်းလာတိုင်းညာနဲ့တက်နေတာကသစ္စာသိတဲ့ကိစ္စညာမှန်ပါဘုရားအပေါင်းသေးတဲ့သစ္စာညာမှန်ပါဘုရားတပည့်ရသစ္စာညာကိစ္စညာ ตบะจ๊ะครับเดี๋ยวก็นิพพานเนี่ยมั้ยทิศาเนี่ยกิสัญญาปี้อ่ะแต่คราวนี้หมัดจ๊ะเดี๋ยวเรามาตัดญาณสรุปอย่างตรัสมันดีครับครับทีนี้ญาณ3မျိုးเนี่ยตะမျိုးฮ้อได้ไม่อ่ะเนาะครับอป้องตีได้ขณะงาบาเนี่ยกาลมะเนี่ยอป้องตีได้ก็บาได้ทิศาก็ไม่ตีล่ะครับขณะงาบาก็บาทิศาแล้วครับเออป้องตีได้ทิศาเนี่ย ကံတိဉ္ဇံ၄ပါးတဲ့ကတဘာဘာကိုပေါ်တိုင်းပေါ်တိုင်းဖြစ်ဖြစ်ကလေးရှုပြီးဒီကလာနေတာကတဲ့ဒကာဓမ္မသိစဉ္ညာမှန်ပါဘုရားဒီဖြစ်ဖြစ်ကဒကာဓမ္မတွေကဆုံးအောင်လိုက်လို့ဆုံးသွားလို့ရှင်ကတညာမှန်ပါဘုရားတဘောပါဘုရားခန္ဓာငါးပါးအပေါင်းကြီးသိနေတာကသိစဉ္ညာဒီလိုကတိဉ္ဇံ၄ပါးတဲ့ကတဘာဘာသိဖြင့်သိဖြစ်ဖြစ်ကလေးတွေဟာဩဒါလေး ทุกข์ก็ปรินาทะจังกะโตสุเลยได้ดูรุ่นไถ่เสร็จนี่ล่ะเว้ยนี่ผิดไปกระเลยเนี่ยไถ่เสร็จนี่ล่ะเว้ยลูกปิญญาณတော့ปัญญาเนี่ยไอ้ที่ผิดไปกระเลยนี่กูตะกาธรรมนี่ก็ตีปิริกาละนี่တော့ผิดๆเตียเอ๊ะไถ่เสร็จเตียเตียเลยมันไถ่เสร็จนี่ล่ะเว้ยลูกอมังกันติๆๆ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 
င်းပိုင်းညာခေါ်တာကတညာငါသောတာပန်တည်ပြီးလို့သိတယ်ညာရှင်းမလားရှင်းပါငါသောတာပန်တည်ပြီးလို့သိတယ်ညာပိုင်းညာခေါ်ကြသုံးခေါက်ပြောပါမယ်ဒကာရမတို့ဒီညာနေမဟောသေးလို့ဟမ်ဒကာရမတို့အလုတ်အတူနဲ့တက်တာလို့မှတ်မှန်ပါဘုရားဘာနဲ့တက်တာတူနဲ့တက်တာဓမ္မဥပဒနာနဲ့တက်တာဘုရားလည်းရိပ်မိအဲ့တော့ဒါဖြင့်ဒကာရမတို့ညံ30တော့ဖြင့်ဆရာဘုန်းကြီးကဖောက်ထားပြီကဲဗျာဒီလိုအပေါင်းသိတဲ့ညာကသစ္စာညာဒီလိုဖြစ်တဲ့သိတဲ့ညာကသစ္စာညာဖြစ်တဲ့အဆုံးမှုသိတဲ့ညာကတတညာဆိုတာတော့ဖြင့်တန်မြတ်မရှိဘဲနဲ့ပဲရှင်းလိုက်ပါတော့ဒါပေမဲ့လူရင်းကိုပြောပါတော့မယ်တဲ့ညာ30ကိုဒကာဓမ္မကြီးသစ္စာညာဟာအလုံးလို့ရပါမယ်ညာသစ္စာညာကသိရမယ်ညာမှန်ပါပါသစ္စာညာကအလုံးလို့ရပါမယ်
ကတ္တဉာဏ်ကဝမ်းမြောက်ဝမ်းဉာဏ်ဒါသိချာမှတ်ပါသစ္စာဉာဏ်ကသိရပါဘူးကိစ္စဉာဏ်ကသိရပါဘူးကတ္တဉာဏ်ကဝမ်းမြောက်ဝမ်းဉာဏ်ဆိုတာကိစ္စပြီးပြီလို့သိတယ်မှန်ပါဘူးကိစ္စပြီးပြီလို့သိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘယ်ကိစ္စပြီးပြီးပြီးသွားပြီလေဆိုတော့ဝမ်းမြောက်လို့မလာဘူးလားမလာပါဘူးအဲ့ဒါဝမ်းမြောက်ဝမ်းဉာဏ်ကဘာဉာဏ်နဲ့ ကတ္တဉာဏ်ဆိုတာသိကြပါလားသိကြပါဘူးအမှီရတယ်ဒါကတော့မှသိသိချာချာဒါဘုရားလာပါလိမ့်လို့ဘုရားတော်မေးလို့ရှင်းခြင်းဓမ္မစကြာမှာလာတယ်လို့မှန်ပါဘုရားခရီးတိုင်းမဆွတ်နဲ့ဓမ္မစကြာမှာလာတယ်လို့မှတ်ပါမှန်ပါရှင်းလားရှင်းပါဘုရားတိုင်းမဆွတ်နဲ့ဓမ္မစကြာမှာလာတယ်ဆိုတော့သူ့ဟောလိုက်တော့ ตอนนี้ตอนนี้ญาณนึกว่าธรรมะว่ามันจะต้องได้ต้องได้คงชุดจักรนะครับตะกงตะการะมันน่ะปัญญาอยากปัญญาเลยสรุปอ๋อถ้าอี้จิตสงเวสรว่าปอดิปอดิเอ้ไกลเนี่ยเพียงตะคอกเปลี่ยนเยอะเลยทิสสัญญังกะตะการะมะรู้ปิยะมั้ยไม่เอาล่ะเออถ้าอย่างนอกจากตะการะมะนี่ อนาคตว่าซ้อมเนี่ยเป็นเนี่ยอลุลุปีขอได้ปุ๊บก็แล้วก็ตุกขันธ์อนัตตะนาระปุคคุเรละอนัตตะอนัตตะเนี่ยกูว่ากูว่ายังเป็นกูยีนะครับช่องมันเป็ดป่าเนี่ยสรว่ากูแล้วเทศาตรีเป็ดป่าเลยใช่มั้ยใช่มั้ยแกก็เพียงเทศาเนี่ยเยอะป่ะเหรอแม้แต่ตัวทุกข์ทุกข์ได้ออกมาตะการะมะ ဒီကုရုတိုင်းမှာဘုရားသခင်ကိုရမေကြီးပြင်းဆုံးပါတယ်အဲဒီမှာကပ္ပိလူကြီးဆိုတဲ့ရှိရှင်ပိရိကလာကဘုရားသခင်ကိုရမေကြီးကဆုံးကသွားမလို့ဆိုသောတိပါဒလေးဆိုပိရိကလာခဏနေပိရိကလာနောက်မှာပဲကဲအချိန်ရောက်ပြီဆိုပြီးဆုံးကသွားလိုက်ကပ္ပိလူကြီးတဲ့တပါးနဲ့ပဲကြွရာသေးကလည်းဆုံးနေပါတယ်ဒီပိရိကလာ တခုတော့တော်လဲအရှိပံအောက်မှာသူသွားပြီးဆံပုံးပေးပြီးဒီကလာနေတန်တယ်ဒီနေရာမှာပဲငါတရားထုတ်မယ်ဆိုပြီးကလာကိုရမကြီးတရင်တုံးတရင်တုံးပြီးဒီကလာနေလာလန်တော့ပါနိဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကရွှေဒုက္ခကြီးနဲ့ဘုရားလည်းဝတ်မချဘူးသက်တာလာပြီးတော့ဒုက္ခကိုငွေထောက်ပြီးဒီကလာဟောစင်ကတော့မှဒီရောက်နေတယ်ဘူးကနှုတ်ဆက် ရှင်ကတော့အယူပြောစမ်းပါဝါရလည်းပြောစမ်းပါရှင်ကတော့ယူရဲယူရဲပြောစမ်းပါသူများကိုသေးတယ်ဝါရကိုလည်းသိတယ်ဒါမေးတာနော်မေးတဲ့အခါကျတော့ဘုရားရေးမိသူကဒေဝရနဲ့အမျိုးနဲ့တော်အမျိုးတော်တော့သူကစွတ်တောင်းပန်ပါလားမဟုတ်ဘူးဘုရားကသောတယ်ငါဝါရရှိတယ်တော့အကုန်ပြောလိုက်ပါပဲသူကဘုရားလည်းစိတ်ဆိုးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒေဝရကတော့ ตังกาบ่มาเปลี่ยนท้าหลุจักเดี๋ยวแล้วก็เตียเอาไว้ห่อได้อเปตามะปกโกเวบรุเกลุมาไม่อยากหรอกตัวตังกาเป็นก็ตื้อซิ้นเตียเอาลุถ่าละอ๋อเอ้อล่ะนี่ห่อได้ตัวไม่แจ้งเอ้อล่ะนี่ยาวลานี่ตะนาวก็ตั้วละอะเต้ตะนาวก็ไปได้ตัวไม่แจ้งไม่แจ้งจ้ะเสียเจอเรมันลาโหตะคาเสียเจอเรียนนาดิฉับติตะปกโซโซโลกิตะมาเพ่นเอ้อล่ะไม่แจ้งตาเนี่ย ตัวเราสึกาပြောเลยอ่ะสิงห์ธรรมว่าไปอยู่ชื่อเราสิงห์ธรรมวาระก็บริวาระเลยงาวาระกว่าบรรทุนขึ้นมายังไม่ผิดแต่วาระใช่มั้ยใช่ครับตัววาระก็บาระไม่ใช่ครับครับเพียงพระองค์กรมเมจิวาระคือวาระมันงาเพียงบรรทุนเนี่ยมายังไม่ผิดแต่วาระลูกก็มัดทันครับก็พอตัวเรามายังไม่ผิดแต่วาระครับนอกจากนั้นก็ไป นู่นบรรณะมายังเสร็จแล้ววาระสุภีกาละเพราะว่าเนี่ยยังมีปอละอยู่ล่ะเตติธีริกาเลยทุกข์จีอะเตวะตะโลสาตะโลวาระยังมีเลยก็ปอไล่กันมานะจีก็เลยเสร็จลาตะไล่กันมานะฮะตรุวะเนี่ยยังมีผู้สุภีกาละยังเนี่ยมาปกโกเลยเนี่ยก็คณะกะระยังบ่มรู้ล่ะไม่รู้ครับเออแล้วแหละพระยะตะเกียงวาระก็บรรณะมายังไม่ผิดแต่วาระลูกไม่ ဒီဝါရမကြိုက်တယ်လို့လားစစ်တိုက်တာမှန်ပါပါဝါရကမှန်ပဲမှန်ပါသူကတော့ပြောရတဲ့အရှင်ကသူတို့ကဒါရှင်းပြရတဲ့ကဒုက္ခသစ္စာလို့ရှင်းပညာရှိခရရတဲ့ကဒုက္ခသစ္စာ
ဒီတော့ကတစ္ဆာပြန်ဘုံဖို့ဒီတော့ကတစ္ဆာမှာလည်းသစ္စာတိမှုတစ္ဆာညာဖြစ်ပြတိမှုကိစ္ဆညာဖြစ်ရတဲ့သုံးဆောင်ကတ္တညာပဲဆိုတော့ရှင်းပြရတယ်ဒီလိုပဲဟုတ်သူဟုတ်ဟဲ့တော့ပညာရှိနေရတာဒီရံဖြစ်တယ်လို့ရှိရရှိပါဘူးမကြိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဒီဟာနားမလဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့သူရံဖြစ်တယ်မှန်ပါဘူးဗျာအဲ့ဒါဘုရားကြီးသူကရံဖြစ်တာလားတပါးတော့ပုဂ္ဂိုလ
ปัญญาเมริกาตุกูเบรมมาไม่จาบูสุปิติกาละเสด็จจาละเนาะมะดันนะครับพระยาวาระชินญาวาระครับบาเลยครับพระยาวาระครับเบปุคคุเนี่ยมายังเสด็จวาระพระยาวาระมามาไกลเลยปอครับเบปุคคุเนี่ยมาวามยังเสด็จวาระพระยาวาระพระยาวาระก็จะจํานะเนาะเอ้อโหเค้าเรียกเรียนมาแล้ว โอ้ชีวิตอํานาญจะต่อได้ปกโกนะสิกูอ่ะดอกแค่เนาะมันก็ว่าอุปัตตนาแล้วอุปัตตนาแล้วเนี่ยโดนไอ้เจ้าก็เนี่ยตะปริเสกกันแล้วที่ใจมาไว้กว่าเลยสุเลยเช่นตัวมีนสิทธิ์หมดอยากรู้สิทธิ์นี่แหละสิทธิ์เนี่ยจตุกะปริมาบาไว้เนี่ยญาณะสิทธิ์นี่แหละสิทธิ์เนี่ยกูอ่ะเบ้ามามากมันก็เลยแค่ว่ากว่าทายอ่ะนะพี่ว่าดันแล้วชู่อ่ะดันแล้วบัวอ่ะดันแล้ว โอ้ดีโลนาแก่ล่ะบ่เว้ยชื่อโตเสียชื่อดีโลเว้ยဆိုလို့ရှင်အဲ့ဒီလူနဲ့ခဏတည်းရံဖြစ်လို့မှန်ပါဘုရားဘုရားသမားတို့ကဖြစ်တာလားသူတို့ကမရိုက်ဖြစ်တာသူတို့ကဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုပဲဖះရှင်ဘုရားကြီးဝါရတယ်ဘုရားမှာလည်းရံဖြစ်တဲ့ဝါရပညာကြီးလက်ခံတဲ့ဝါရဖះရှင်ဆက်သုံးတဲ့ဝါရငါဝါရပဲသူကငါမကြားဘူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မသိဘူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဖြစ်တယ်ရံဖြစ်မှ
Yawara, babari. Rune ma yam vide wara le, mulai sama, no? Tara maka le wara, na dire, panglia wuzi ke sa kembe di kala, alung zung bo ma le. Tana chate poku tudi a wile ma ma pa. Tana bani di di bion, alung zung panglia kembe di kala, tana chate aloha, na alulu ma pa. Tepoja, rune ma yam vide ka di wara, dulu ka. Tanya wujud sakit bukan apa saja, lu apa sih? Jadi lu ngasih. Wara ya wara. Dunia mah macam jenis wara ya. Jadi wara, no? Lu sendiri yang baru tuh. Tanya masih benar, tanya apa saja wara. Boja. Era dia hobi kala. Tanya bani kala mau naya nanti mau bicara mana? Oh diwara, oh dijian, oh sobi dikala, dia hari si, oh sobi dikala, janda, janda lah, jangan janda lah, mereka janda warga, siapa beri ni berjuah barang dia, na berjuah aku, banyak tu barang dia, ada na banyak tu, ya bagi juga barang, na wara ni lu senjor berhi, senjor lah, bagi juga, wara ni lu senjor berhi, sudah saya. Jero, saya melihat diri saya tiba aja. Oh, ngawara, kalau nama yang saya dewara, tanya masih benar. Kita tak ada, alu sih kuah. Kalau nama yang saya ngawara, tanya masih, tanya hari tak diri kala kita fesyare alu ha, ngalu sih kuah. Suro, buat yang diang ada, budiran negara, dalam hari negara, nale kan? Malayuno. Malaya, saya hendak mengajikan lelaki dia lebih kubu cuma ni cuak. Sebenarnya lelaki saya bawa untuk lagi taman untuk dia bawa. Maya, saya nak dia yang bega. Bawa dia guru sekuja. Wah, saya kata dia guru hotwar. Aje makan, aje makan hotwar. Dia wara le piu tu le, lusian le piu tu le. Oh, maya bawa, oh lusi, terlepas ada, siapa kesi? Terus dia, si makcik dia beli aja yang orang itu terus cenai, tadi sihir, beli aja yang tu tu cemun, terus tu si tu aja, terus si makcik si tu aja si makcik siap, si ni ada apa ni hoga ni dia ni beli lu hoga ni, emang ramai jen ni barai, barang kuat,
Belu biar orang kayak tu wara ya belu ni mah masanya ni wara lu biar balik. Tu makan dia mesti banyak kiri kau tak ada lupa tu lupa belu lu biar orang kayak era ni lu cina lu paman nama le usro cipta siwa belu lupa usro apa sampai ni. Apa ada siapa le nama le? Tengah ini siapa le nama le? Oh, mana wala gua, ente si dia dia bensi ga, ne mesi dia dia bensi la bi, ne dong lu, sien ne babo la, le shima ke si ga piole, sia ga ne si dong, duro wa kaya na sa da ne ga, kala bie sa na, mau do, mau bau kaya da, ne si dia si ga, ne mesi dia si la bi di kala, dia dong do le, duro yim si wa ne, sien bia gu, kaya ga le chemu ma de, kaya sien wa sa le sien, sien bia che ne de, sura bi sa da, dure na, amna mui ba de. Dajang di dia melalui barat itu, mana dengan najin lah, dengan najin eh, dajang atas lah home, sebut atas hora. Kalau kalau mana tu hora atas, di lama jadi, no? Kemarin lalu sembilan eh, lalu sembilan barat itu, kalau mana minyakli boleh, no? Senji dah minyakli boleh. Lusi mabo adalah lusi mabo. Orang ramai lusi pun, di melonga le, melonga ukrika le, pada hari ukrika le, ciri lu. Kebaga senga le, silu kok mana ya? Mama. Tapi ni kan, melonga ciri ne, kebaga sena nak utai dek aja lah. Jarah mah, melonga ciri kok mah, mana segi cak ne kok? Mama. Bawa ya. Bawa. Seni no. Tapi asalnya melomuh cina bau mila jaram alam apa bor minzai bor itu lah fujin kena kena bor. Mama. Sekarang jauh lagi ibu jauh lagi sekarang winyanan sura sura bau dah hisap jawab minzai kirim bau la. Sekarang winyanan sura minzai bau. Eh kalau mari mereka minyak oh di sini jauh jauh bau minzai bor aku panik aku. Eh minyak bor eh. Datang bawa buat apa? Nyambiri kala, baru jadi unsur. Nyambiri kala, tuh itu buat apa? Fadzat cepatlah, mudah bukan? Jom nyalur ni tuh dia lu, biar bukan? Fadzat je sih, wena lawar kuat, no? Fadzat je sih? Mana? Tengah tengah ni fadzat, fadzat je sih? Wena lawiri kala, wena ni kanjara mudi, mati dia kuat, tapi ni we ni lawe. Saya sih, dari ya kaum ni sura, tu je wira kaum ni sura, wira naga iyalah. Mama. Wira apa? Ni kaum ni sih, biar kaum ni sih sura. Dengan yang apa lagi? Mama. Malay ya. Malay. Oh, malay ya, wira mah. Sekarang mana dia? Eh, baru dia, eh, cuma beberapa cara, eh, hebatlah. Saya sih di ni, ni mukhmu macam ni. Mama. Orang dah jadi sekarang mana? Ni ambil tu je, tu bi kanjar le, kanjar tu je kalah, mat. Mabih dekalama, jangan. Malau lah. Kali pun dah zaman dekalama lo. Macam mana? Melayu jinnya jadi lo, mianzai cakupi mianzai bau lah. Siapa cakup? Nah, eh, biasanya bau lah di, kalau bau ni, tunggu bau ni dekah, fadah malau. Tuh dia fadah lara. Kali ni, tuh dia cakupi tuh dia surah lara. Lari dekala, kau ni dah he. Makam ini, makam muka itu lah, wira nama lau lah. Wira nama lau ini kalau dia salah itu, siapa? Dengan kalau papa, mak ibu. Mak. Hantar lah wira nama dah. Dan ni kaum ni lupa, apa kaum ni lupa, mak dia tak boleh melau lah. Mak. Tiada mak. Kalau penasir dia cawangji bicara, jangan nak buat. Melau lah. Mak. Jangan nak buat ni. Jangan dia kalau, jangan dia kalau jalan mak, tanah mana dia. Mau naik. Mama. Jangan jangan dek baru. Naa. Macam mana wira gugur masih jaya? Siapa? Ella. Cakung dek honi helo mungkin apa yang honi? Mama. Permaisuri juga. Cakung ini nyalung cina tu leka. Cakung mianes segeri boleh. Mian bi tu ide. Tu bi kanjar. Kanjar beliau. Mat. Mat beli kalah mat. Jangan lu cuk. Cuk. Jangan lu beli sama. Wemai mui mui sura. Wajanai si. Dengan yang lain lalim, lalim ngajak dia sura desi. Sebaja, eh, dia ni orang ngahu orang ini sura mana? Tapi orang mana desi tu hulur malak. Tapi ni, kerana tu,
Tanah mana dari lain ada? Tanah bisia ubaran ubaran tanah bisia kama buah bisia jati. Beri jalan buah macam ni pula. Eh lo boleh. Pertama ada cara mana di rumah ya mele. Bisa orang tanggara sedut di. Bisa buang buah dah. Naga buah jauh be. Jauh jauh macam pula. Kombi. Makam no. Apa yang saya lain lagi? Apa yang saya lain lagi? Kombi. Jangan dia balai tu mama. Tanah mana lagi tu le? Papi saya melayu lah. Jangan ada kalau sih tanah weh melayu lah. Jadi kalau dah lihat orang nama asasi dia sih le, ngah asasi tu nih, tuhwe sih le, ngah lihat tu mana? Tapi kalau melayu lah. Mana kalau dia cara di bawah tu pun, dunia mami awak pema bayam, awak sih di mana lini ni dikukir. Jauh bulan lah mana dia, Malawi bulan. Tapi kalau mana dia jauh Malawi bulan. Tapi jambi malara, siapa? Eh, solusi yang mana tangga satu bulan satu hari solusi enam bulan. Eh, wara, naga, tetapi ada wara sudah jauh ni menyu, nanti sahaja mele. Oh, seni ukir jauh seni ukir ada tu kat sana. Tepat je? Tepat. Mereka kira? Tepat. Aci yuk kira? Tepat. Eh, saya ada kuku-kuku. Dekat rumah ni. Gara. Papi yang saya melakukan pipi syubah. Mama. Papi yang saya melakukan. Pipi syubah. Dan dulu saya jauh. Orang. Papi yang saya matahimun. Tepat. Papi saya tahimun, no? Mama. Papi saya tahimun, saya kira. Tentang tahimun, mana tahimun, desi tahimun jauh. Tepat. Papi yang dulu tunggu kama. Tanggara ku, cera ku, cedo ka. Mianze kiri jayu, mianze kiri jayu lagi. Asyam jayu, asyam kiri jayu lagi. Caya siapa ya? Asyam jayu lagi, kah ni buat mana? Mianze jayu lagi, siapa ni buat mana? Jiu kiri jayu ni, kah ni buat mana? Tapi macam, yau kah yau siapa? Jina bela. Eh, kalau hubu gua, kalau mana dia, punya ada jenis macam siapa ni buat mana? Kau, mama ni biar ni dia, mianze kaciu. Mianze jayu jayu lagi, tanah mana dia di mana? Malara. Malara adalah mati jauh ya. Ada. Tanah mana lagi malara? Kami ada tak? Oh, ngaji nak bangnya. Kenapa? Mereka cium malu macam tu. Biji kecil lagi. Biji kecil tak. Biji kecil mana punya. Papi sama malara kau ya. Biji kecil lagi. Mana buah? Kami sih mawalin tu. Oh, siapa? Di mana dia? Di dia dekat desa. Siapa yang makan desa? Alu. Kemarin saya nak boleh dia dekat desa, bu. Jadi apa desa? Ada yang desa ni yang sura. Desa ni yang buat apa? Minyak goreng goreng, cair goreng goreng. Ada ni yang buat ya? Eh, ada sura kerja. Panjang ni sura ni ada mau ni. Desa ni yang sura. Tepat tak? Desa ni yang sura kerja kalau ni kerja. Panjang, jangan lalu, papi yang sura. Bukan lari. Malara, na wara, tenaga je wara sura ko, tiga wara. Tapi yang lekar malu, di tenaga ni, aku cipet sulai baru, sekali cipet sulai jo, mana ngan, wah, tenaga malam mana le malah, di sini malah sura ko ada tiga ko. Papi insa mati aku. Papi insa dia desu yang beri jalan muka ko. Ini bapak insya Allah cello perisal muka pihak. Pecah macam apa? Perisal muka setan sudah di beri wadang sudah. Tanah mana cici? Ibu muka down sudah. Nafuasa, mana yang meluk pula? Buangnya aja sel. Beri waluk balik. Eh bapak insya Allah lupa. Cungkor bapak insya. Siapa lagi lari? Malara, ore, kerana mana? Di mana? Di mana? Di di di. Aree, pernah di balai merong, merong, merong. Oh, kerana mana? Jadi apa? Kesannya ni, apa cipta surai? Mereka itu cipta surai itu. Eri ni nama, makat taplek. Mama. Mereka itu ciri nama, makat itu nama mana dekat taplek? Mama. Yang ni. Mianzai di itu ciri nama, mereka talik, beribu talik balik. Eh, dah jawab,
Sekarang-mari, kebanyakan sesuai macam-mana di situ ya. Berubah ke yang lo paling, lo no merek aja lo mah. Sekarang-mari, matahari sambar. Di berubah ke yang lo terung suruh, kisah yang gak tak pelik. Sedih kutih deh, kisah yang gak barang. Sedih kutih deh, kisah yang gak telik. Siapa? Tapi jazik rela, lekunya babi yang sama melayang, jazik rela. Tidak juga banyaknya. Kisahnya, no? Kisahnya ya, leh. Kisahnya sudah. Oh, banyak balik belum suruh siapa? Pilih ada dengar tanda pada hubri nama itu, hubri nama itu sudah. Oh, kau biar media sih dua ribu. Mesti lagi. Mesti lagi kali. Siapa lagi kok? Di dalam apa biar mesti lagi. Tak kisahnya mana? Hari cedera rumah mereka. Kenapa lainnya ubaran kanser di dalam mana cem? Mana lainnya? Mana ubarannya? Tekanan kanan melalui. Jadi dalam mana jauh macam? Jadi kalau jadi ubaran, jadi ucu dekannya saat itu kalau nama wabisnya saat di dalam mana macam? Dah tulis bahasa Inggeris, bahasa Rumah, komputer. Eri kerja tunggu ko, maka tersaga mau neng cemak cemak. Tapi yang ngaji dengan saya dia waras lah, mandi. Tapi yang negara mana, dulu saya waras, kemarin walai mesuruh babi nsah dimati. Tapi yang babi nsah tiada surah di kerja tunggu ko jatuh. Negara mana babi nsah tiada bahaya. Perisai semua buat jadah, besero. Kau perisai semua buat jadah. Kisah yang yara buku ini perisai semua buat. Siapa nak? Bapak ko mak jadah. Kena siapa ko? Hubri nama kisah ko, tulis ko. Oh, ko kan ada yang bersih bersih. Kau biar nak kisah bersih ko, sura. Yang ini mesti gula. Ada ni yang banyak konyap. Ini kisah yang ada kalau macam ni. Besok bola la, papian besi biam. Besok bola la, papian besi biam. Bilu tiga ni am banyak. Siapa papian besi dia kat? Tuk kat desa. Tiga ni am. Maka desa kisah ni. Bapa. Eh lu, di garang hari kat. Siulai dek kajar ujian. Siapa? Papian sari macam kuda. Tapi, papian sari sura bawa lim rum mere kajar mal. Bangsa aku, obena begi begi, wah, begi begi, macam apa? Pula dia lu suruh siang dua bah, siang bahagian saya cuma cuma. Tapi yang kaya lah, hobian dia kuat di sana. Nampak ni kalau suruh siang siang, bahagian saya ni orang ni panah lu ngahor kuat. Mungkin barai. Nampak ni orang macam barai. Nah, nipa pensar kuat. Nipa pensar sura. Nah, ada macam ni. Di dalam ujung dua lusi yang ni. Air cukup ni yang nipa nunga hor. Jadi ramai orang nipa pensar. Panah apa pensar malah orang nipa pensar siapa? Nipa pensar sura usaha. Rengasa lalu dunga baku. Ada nipa ngus sura. Kupu barai. Nipa pensar sura.
ปัจจินสะရှိနေပါပင်စပါပင်စမရှိလို့ရှင်နိဗ္ဗာန်ပင်စတခါကြနိဗ္ဗာန်ပင်စဆိုတာဘာပါလဲနိဗ္ဗာန်ပါနိဗ္ဗာန်ပဲပါပင်စမရှိတာဘူးဆိုတယ်ပါပင်စမရှိတာကိုဒကာရမတွေကဘာခေါ်ကြနိဗ္ဗာန်ဒါပြန်ဒီနိဗ္ဗာန်ကိုဒကာရမတွေဒီသူတောင်းလို့ရတာလားကိစ္စဉာဏ်ကြောင့်ရ ပါပင်စချုပ်တယ်ဒကာရမတွေပေါ်ကြပေါ်ပါဘူးရိကြမရပါဘူးရိကြမရဘူးသိတယ်လာတိုင်းလာတိုင်းပဲစိတ်လာလာခင်ဗျားတို့စိတ်တဏှုပသနာတွေရှုပ်ပြလိုက်တာပေါ့ရှုတော့အရှုခံရတာကဒုက္ခသစ္စာမှန်ပါရှုတဲ့ဉာဏ်ကကိစ္စဉာဏ်မကတ္တသစ္စာမှန်ပါဖြစ်သေးဘူးလားဖြစ်ပါဘူးသိတာကနိဗ္ဗာန်ပင်စပါပင်စမလာတော့မှန်ပါဒါဖြင့် ပါပင်စနိရောဓနိဗ္ဗာန်လို့ဆိုခြင်းလဲဆိုနိဗ္ဗာန်ပင်စောနိဗ္ဗာန်လို့လည်းဆိုခြင်းဆိုပါရတယ်တပည့်ကြနိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်ပင်စဆိုတဲ့ပါပင်စမလာသောကြောင့်လည်းပါခေါ်ကြနိဗ္ဗာန်ဒါဖြင့်နိဗ္ဗာန်လေကိုဘောရဘောရကစဉ်းစားတဲ့နိဗ္ဗာန်ဒီကားရဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တရားဓမ္မကိုအော်အလုံးလုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဤပစ္စည်းတစ်ခုပါလားမှန်ပါတယ်ဘယ်လိုဆိုကြ ဘာကြ။ဟုတ်ပါဘူး။ဘုရားနှိပေးတာပဲရှိပါတယ်။တပည့်ကြ။ဒါနဲ့အမြပေးလို့ရတဲ့ပစ္စည်းကိုမဟုတ်ပါဘူး။ခင်ဗျားတို့အမြပေးလို့ရတဲ့ပစ္စည်းကိုမဟုတ်ပါဘူး။ခင်ဗျားတို့အမြကိုမြဆိုတော့တဝက်ပေးတာတွေဇာနတိလာတွေချက်ရပါတယ်။ဒါကြောင့်ရတယ်နော်။မရပါဘူး။ဒီဟာကြတာဘယ်နဲ့လဲ။မရပါဘူး။ဘာပြင်ဆိုင်ချက်အောင်ဆိုတော့ကိုယ်ကိစ္စဉာဏ်နဲ့ကိုယ်လိုရတယ်။မှန်ပါဘူး။ဓမ
Nibbana sodi nibbana. Tapi nibbana. Sekarang baru. Eh, bawa lagi dong mereka. Tu melarang nibbana. Mama. Dekai leh, bola. Bola. Tapi ni lah, wela dek. Sure nama tu coba. Mama. Sure, kira ni ane lah, ya tu lemah coba. Coba. Menau jalan sebenarnya sure. Ubi nama kejar itu, sure, mayaroh. Ubi nama kejar itu. Mau ni mami lor, tuh sih. Kedanya buat sih. Mama. Ubi nama kejar itu, mami lor, tuh lekar sih mah. Cipet, sure, mami lor. Besarnya lemalaro, siapa di lemadu itu busur, jadi ni bang bawa mula, dan ni bang bawa lah rekajar, ni bang mienanya banyak kujang, siapa, jadi anak awak bang di lemnya, siapa hilir di lemnya, kesannya, siapa di semua mereka lemade lagi sulit je, kajar, aku paling jaga lecuk. Siapa yang suka masjid? Madiau. Dapatnya kau jang. Tapi saya ada ni yang dunia ni tele. Upah tanah maya pas. Rute terowong mereka kajar. Jenisnya guna unya. Jemalong si bang ni lang. Ni yang dunia ni tele. Mau ni ye mi. Jenisnya ni. Jenisnya ngau leka. Kebawa ni dia. Ia ni tele, no? Jemalai. Nabi jemalai si bang ni lang. Ni yang dunia ni tele. Bawa saja. Kesannya ni, pertama kesannya tu tiri. Nau kesannya ni buah. Buah ramah kuat, tu cara mukno. Tiada yang buah. Tiada mana juga buah. Tiada yang buah ram. Buah yang macam ni be, siapa dia? Sungguh ram. Bencana ada. Kadang-kadang ada tu. Bawa pi buah ram. Mereka jarak mana? Oh, nampi. Abah beri dia, kau mau beli juga mesti beli. Nampak beli ni ada, niaga beli juga. Eh, so, ah, ni macam mana lepas beli ni? Eh, ni kau ni buatan ni, ni ada kau ni mau pakai. Kau ni ada, kau ni ada, ni ada, kau ada.
อะไรเรื่องเรื่องเล็กๆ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 เล็ก
Ibrahim nama dengan asal Gangga dengan nama dari ibu nenek tujuh fen. Tujuh itu adalah fajar darah Bengal Besar mana. Musim musim. Kita dengan lelaki ni apa? Tujuh tujuh bahagia bahagia. Fajar dia sih darah dia lah. Sebagai apa? Tujuh bahagia dengan yang ada kau ni sejuk. Mana lelaki sejuk? Lelaki sejuk. Mana sejuk? Ini bukan jangan ini, anu mana sejuk? Aduh, ni dah buat ke sini lagi ane. Siapa mahir? Lepasnya, kamu tu ada nyanyi bau ni kok? Siapa mahir? Bahu masih ini, lepas desai, lepas desai desai kau siulai ane. Jauh beri nama, kisahnya, apa kisah itu? Bukannya kisahnya niar. Ini kisahnya aku semua lagi dia kajar. Pajang dari Madura, usia sembangnya. Kajarnya niar, kuhabi terus terus, kuhabi. Nah, dia ni macam macam. Tiada rupi lah kan? Mana rupi lah? Tiada rupi lah. Tiada rupi lah sama dia. Era yang sekarang ada, tiada rupi dia. Alat seni bagaimana siapa ni? Apa macam dia? Apa yang macam ada rupi lah dan ni apa? Ini apa macam ni? Ini ada di dalam ni dan ni itu macam ni apa? Kedua rupi dah dua rupi, tiga rupi yang ni macam. Nipah mai tuara, mai sura, outian selesai. Eh raja, saya ramal. Kesannya ni je kucing. Pasang ni ni lusam. Kenapa kita sini nak kesannya mai? Oh, pun lagi yang banyak. Siapa? Kenapa kita sekarang mai ramal? Ikan aja buat esok. Banyak nak dia. Sudah kerja, fajar dah dia ni, no, banyak nak dia. Eh kesannya ni lulu. Jadi ni dia sombong lah kajar, mengenai badi itu. Kedanya ni apa ni? Kedanya ni ada tu boleh buat apa? Abby macam ada, boleh. Jadi wujud satu pesisi, yang berada di mana lebih, betul? Esok mahu bila balik ni? Dah jam berapa? Ini hari kuningnya, kuningnya, kuningnya hari ini hari itu mahu bila balik? Siapa? Eh? Tiada tu tidak di pertama ni kan yang terlalu jauh. Tiada tidak bukan ni kan mulai di barat. Tuh tu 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 tiada lagi kan. Ngah beli barang apa sih? Tiada mana beli dah. Lama mungkin dah buka. Tiada tu tidak jam. Enya sih kau ni jauh. Tiada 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 ini sih ini semasa jauh.